Наш кој е син на небеси, свети име Твое, дојди царство Твое, да буде воја Твоја на земји како на небу. Хлеб наш насушни дај нам данас и прости нам дугове наши, како што ми праштамо дужнике своје. Наведи нас искушенијем, изведи нас из злога, амин. Хлеб наш царство небеско како на небу, на земји со век веку, амин. Господине Исусе Христе, Сине Божје, помилуй нас грешни. Господине Исусе Христе, Сине Божје, помилуй нас грешни. Господине Исусе Христе, Сине Божје, помилуй нас грешни. Pesek na trona Moskva, moj Boga za nas, molim ti se, pesek na trona Moskva, moj Boga za nas, molim ti se, pesek na trona Moskva, moj Boga za nas, ti se mojiš se Božje, držiš se očite svaku zvanest na svaku dobu, ti se sveti Đurđe, svi će ti nebeski se rovim i herovim i angelu, nam biske očiti se na svaku zvanest na svaku dobu, molim ti se, dragi Bože, mi se Hrista, Sine Bože, usliš moju molitvu, molim ti se, Bože, za moje čerke, Tijeno i Dajno, Bajeći, Svedina, Puta, Hrista, Svinja, Carstvo, Nebesko, neka večno Carstvo, Nebesko. Molim ti se Bože za njihovu majku, molim ti se Bože za svoje moje neprijatelje i moje prijatelje, molim ti se Bože za sve umrle, moja familija, njihova spokoj duša, molim ti se Bože za sve žive u mojoj familiji, njihovu sreću, molim ti se Bože za sve moje ubilo životinje i žive životinje, molim ti se Bože za sve Hristo, moje devojke, tajne sinić, molim ti se Bože za mog oca Bajića Rajka, moju majku Bajić Ljubu, mog brata Bajić Žega, moje devojke, tajne sinić, mene Živko Bajić, Bože očnici, ti naša duša slava, ne sinji i dobro. Veče carstvo nebesko kako na nebu, tako na zemlji, sad u vijek vijeku. Amin. Gospodin Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas greš. Molim te, presvete na trona Moskva, molim Boga nas za nas. Molim te, Majčice Božje, trebajući se očistiti nas od svaku glavnost, od svaku dobro. Ti se sveti Đurđe, svi sveti nebeski, sirovi mi, herovi mi, ali nebeski, očistiti nas od svaku glavnost, od svaku dobro. Mati se sveti Đurđe, svi sveti nebeski, herovi mi, ali nebeski, očistiti nas od svaku glavnost, od svaku dobro. Molim se, dragi Bože, milosti Hrista, Sine Božji, usliši moje molitve. Dragi Bože, milosti Tvoje, prosti mi sagrešenje moje. Dragi Bože, milosti Tvoje, prosti mi sagrešenje moje. Dragi Bože, milosti Tvoje, prosti mi sagrešenje moje. Kad sam čuo da ponoći anđele ponoći, kad sam čuo da ponoći anđele ponoći, kad sam čuo da ponoći anđele ponoći, kad sam čuo da ponoći anđele ponoći. Mi Bože, budi mi pomoć i dan i noć, mili Bože, budi mi pomoć i dan i noć, mili Bože, budi mi pomoć i dan i noć. Trute Tvoje, dragi Bože, sve što je drago moje stave, pod mile ruke skute Tvoje. Dragi Bože, sve što je drago moje stave, oni pod mile ruke skute Tvoje. Molim ti se, Bože, svi ljudi koji me vole, da me još više vole, ljudi koji me vole, da počnu da me vole. Hvala ti, Bože, za ljubav, osnovno blago koje si nam dao, sva druga blago koje nam daješ. Vešno ti zahvalan, ja Živko Bajić, Bože, prosti me ne grešno, Živko Bajić, Bože, očisti moju dušu, zvaru, neću mi svako dobro. Vešno ti zahvalan, ja Živko Bajić, Bože. Hvala ti, Bože, za svaku sekundu života kojima ga da daješ. Vešno ti zahvalan, ja, Živko Bajić, dragi presveti Bože. Hvala ti. Živko, znači, stvarno, ako je ovo bilo nužno, molim te, mačku, u mački rekao si, molim Boga, znači, upadati.